Akko Makina, 1986 yılında Abdullah Karakuş tarafından kuruldu. 90 metrekarelik bir torna atölyesinde üretime başladı. Şu an 8.000 metrekarelik bir alanda faaliyet göstermektedir. Son teknoloji tezgah ve ekipmanlarla birbirinden farklı 4.000 çeşit takımı standart olarak üretmektedir. Bunlar tornalama takımları, diş ve kanal açma takımları, delik delme takımları, frezeleme takımlarıdır. Stoklarında 150.000 adet civarında geniş bir ürün çeşidi bulunmakta, ayrıca müşterilerin ihtiyaçlarına göre özel takımları da projelendirip üretmektedir. Akko Makina, ürünlerinde özel olarak üretilmiş çelik kullanmaktadır. Bu sayede ürünlerini daha kaliteli hale getirmektedir. Çeliğin işlenmesinden ısıl işlemine, üzerindeki kaplamaya kadar her türlü işlem bir entegre tesis olan Akko Makina'da gerçekleşmektedir. Her ürün en ince noktasına kadar bilgisayar ortamında 3 boyutlu olarak tasarlanmakta, sanal ortamda üretilmekte ve test edilmektedir. Daha sonra son teknoloji tezgahlarda yine son teknoloji CAD/CAM programlarla ayarlanmaktadır. Çok fonksiyonlu CNC tezgahlar sayesinde ham madde bir bağlamada takım haline dönüştürülmektedir. Bu işlem şu an en son ve en hassas teknolojilerden biridir. Tezgahlardaki takım ve parça ölçme sistemleri sayesinde hatasız ürün üretilmekte, zamandan tasarruf edilmektedir. Üretilen ürünler kalite kontrol uzmanları tarafından devamlı olarak kontrol edilmekte, laboratuvar ortamında da testlerden geçirilerek hata oranı minimuma indirilmektedir. Bugün Akko Makina, ürettiğinin %50'sini 7 kıtada 57 ülkeye satmaktadır. Yetkili bayileri internet üzerinden online olarak sipariş verebilmekte, stok fiyat kontrolü yapabilmektedir. E-ticaret sistemi sayesinde B2B ile müşterilerine daha hızlı hizmet vermektedir. Akko Makina, kısa, orta ve uzun vadeli hedeflerini, yatırım planlarını gerçekleştirmekte, dünyadaki en iyi kesici takım imalatçısı olma yolunda ilerlemektedir. Talaşlı imalat alanında konuşulan kalite sloganıyla tercih edilen firma haline gelmekten onur duymaktadır. Takımlarını kullanan firmaların tescillediği kalitesini Türk Standartları Enstitüsü de ISO 9001-2008 Kalite Yönetim Sistemi belgesiyle tescillemiştir. Tüm bu başarıların arkasındaki en büyük destek Akko Makina'nın eğitimli, dinamik ve yenilikçi kadrosudur. Ürünlerinin güvenilirliğini daha da arttırmak ve müşterilerine daha hızlı çözümler sunmak için Ar-Ge çalışmalarına devam etmekte, yapılan düzenli eğitimlerle bu bilgileri çalışanlarına ve müşterilerine aktarmaktadır. Akko Makina, talaşlı imalat yapan bütün firmalara hizmet vermekten mutluluk duymaktadır. Her şey en kaliteliye layık olan müşterilerimiz içindir. Akko, konuşulan kalite.